Batuk. Nah, batuk di mana kira-kira? Paru. Iya kan? Kalau batuknya lama, paru. Kalau batuknya baru, nah ini kan batuk. Ingat dulu batuk tuh kalau udah lama pasti TBC ya. Iya, batuk pilek berarti ambilnya di sini kan? Tapi yang mana? Waktu batuk pilek nih, batuk pilek. Usus besar, gandengannya usus kecil. Ya kan? Berarti usus besar dulu bukan? Diapain? Ya, diturunin batuknya kan? Terus yang usus besarnya, usus kecilnya? Nah, berarti pakai warna apa? Kan ini warnanya coklat. Yang ini warnanya merah. Yang mau ini diturunin apa dibesar? Pakai warna apa? Warna merah. Berarti merahnya di mana? Usus besar sini kan? Ya. Berarti ke sini. Terus? Usus kecil? Berarti ke sini. Batuk pilek ya, pilek pusing, tapi ini besar. Ini tarik Apa lagi? Ada lagi? Apa Kang? Apa? Ya udah. Apa? Pertanyaan-pertanyaan yang ditanya kamu jawab kan, Pak? Kaki panas. Hah? Hapus? Hapus belum? Panasnya kenapa? Lari terus. Ya dia kalau nggak tahu, kalau intinya gini, kalau ada yang tanya, detilin dulu sakitnya. Penyebabnya apa? Kenapa? Kalau nggak tahu berarti jawabnya juga sembarang aja. Saya juga nggak tahu, Pak, kalau gitu jawabnya.